Pinia da babirta halong pen kado kavya phanta kardom na patrik lo kardom. Tangte pinia da babirta ang ton pen aljuik tha. KCS Hamren Hawar Ame pen patra piponsi ingdeng thomkep Hawar karbi risunim so rongaje alira chang pen kapeman ponjia phan terika mame seng pontang lo. Hamren habedeng za pathuak lamalong kapito ponji ingdeng thomkep Hawar karbi risunim so rongaje nangkele ji pre niphai hini pen niphai pliar ni an paman ponji. Ani kanwang pen ke project alira cham kapeman ponjia phan terika mamaya hin pen sai ke klem pen nang an pasik pontang lo. Kikim kirang kwanang deng la pen koson alira cham padu ponjia puthak terika mame chunbang joy sing kropena jok perang ke tumang nu than pachini pon. Ingdeng thongkep hawaramai karbi sonim so hawaramai abangke hamren aru penongi ke padu ponji phan sikdang bomlo si pining abangke lituma reception committee present mata litum local mla sarup singh teron la penthu ladak finance committee abangta litum local mec sar hetsing rongphar la pen litum local mec lo em lo timung mol sing timung em sar si alang litum ben kodo gawe abidi sore chingwai chingsai pena joini silon nil tumbangke kikim kerang bange claim bom lo la penthu ladak publicity hin unana bangke ladak publicity subcommittee tumpen banner mate penang adi bangke tarpang thek bang tarpon bomlo la pen ke social media long dai litum pachi thangpon bomlo la pen ladak construction committee tum akake claim kachi paduk pena joine ladak bazar committee tum punon alang litum abang kikim kerang bangke penang an mate 50% ke tangpona tenglo asi pininga bangke dukan kikim ta asap alon pichet ji pusigai tum chingwai lo asi dukan ta kim tang kai lo la pen registration ta pi bom lo la pen pendel pusitami aningkan bang pen pininga bang ke isi akapet thedung pendel kim bonduji la pen ke litum dak lang memeson selfie point abang hini ke thom doji la pen thua bang ke litum gate sitame lang me sensanji la pen construction committee buzar committee men chingwai sila dak lang tum derang pusitame ki kim bonji dolo ase aningkan bang pen pininga bang ke akache prek the tanji ason si ni tum ben ji sikche dang pon lo Kezor kilan mate kulat hehui sitame pining ke kim jamlong le. Terika mame pensi doa na kulat ahem sitame alon pen kim thailo. Lasi kulat kachubi dunjia tum doan sitame market sub committee along humri lote long ji pasi convener Dilip Hanse pen pachini. Non ke bangji la tarakini bang changi la zonal festival bangke nilitun la bojar committee hoi pen kisik pia bangke la son lo aningkan wang ke methang si mane chikim lo pen api bang chirim chibi tikang kedereti ama sinono bangke nilitun bojar committee hoi pen ke la son si mane decision en lo nilitum si ang ton mane adokan ahem tanilitum kim pipo alon bilon pen dukan ke duit mana bangke non prabjing pen nilitum molong adap bai sirkep pen up to mane aningang sam bai phon wango nilitum phandak jagat jonel festival bidim nang tonglong po la pendak amen nang tham nang po a form tadak sidolo a form nang ke hang abang ke nang hang atum dolo sa form ke lu dun sita dak sing thonjok je amasi nona bang dak sing tok pipo dang mas du et po la pen hem kim pipo jat po kaddu ka we sop dak karen bung pipo jat po lang do po jat po nitum dak system pen design pen kim pipo alang lutum mane dak ke atibul asuki chewanoi nang do lok na lo ang par ke festival jut kok pen mane ahem ta ki akhirina jin takta mane chirim tikang chewat kang cheponjok floro dang ni tumrim pipo bipi po yola si piningela song sia facilities bang nil tum ke bojar committee pen sik
Japra langso jutang aklamalong chitinipay inquiry ani tili porphai ke thomra minute thomkep apor malompen KCS nihang don suri jutang hawar ameya tumpen thomkep angdeng hawar karbi risnim so rongaje kapachunjia phan kachingwai thomkep angdeng hawar karbi risnim so rongaje tirikama meipu riso singnar pen kachipahim pupon ameya long me ki phalam theklar dak pen hunaram singnar pen pachinipon Meya long nihang don suri hawar ame pu Ramesh Singnar Chunbang Kangbura Ingti VDC Chairman Silarson Rong Pipen Chenglok Kithe Geding Atom Chetong Don Si Maya long RDP Don Kewang ji pre niphai hini pen niphai pliar ni an thomkep angdeng hawar karbi risnim so rongaje nihang dong suri jutang hawar ame mesen pen kapichun pame thekjia phanpura terika mame lapen nihang dong suri hawar ame atumangbong ardi doklong pen kachingwai chingsai kapidoponalong jastamet non kupipi kisik kedang pon nangjima lapen tangka mahakwang si kapadam jima puta kachingwai padopon Penang analam the chitham chinglai padosi me mesen pen pachun pon Pinya daba birta bangkela pasi kangton iklok 2 metak me kurwang thu